Yo apreté el gatillo en la oscuridad de la bodega. No para matar, sino para que el eco de mi voz resonara en sus almas como un veredicto final. La sangre no manó de sus venas, pero sí de sus bolsillos, de su orgullo, de todo lo que creían eterno en nuestra familia maldita. Y en ese instante, mientras ellos se arrodillaban suplicando piedad, supe que la traición no era solo un acto, sino el veneno que yo había cultivado durante años, listo para derramarlo sobre sus cabezas. El sol de Andalucía caía como un látigo sobre los viñedos de Jerez, donde el aire olía a tierra fértil y a promesas rotas. Yo era Javier Ruiz, el hijo mediano de los Ruiz, dueños de bodegas del sur, un imperio de vino que se extendía como las vides desde el siglo XVIII. Mi padre, don Antonio, siempre decía que el vino era como la familia, profundo, enredado y capaz de emborracharte con mentiras si no lo vigilabas. Pero yo lo vigilaba todo. O eso creía. Desde niño, crecí entre barriles de roble y conversaciones susurradas sobre herencias y rivales. Mi hermano mayor, Carlos, era el dorado, el que posaba en las fotos con traje impecable y sonrisa de tiburón. Él manejaba las exportaciones a Europa, cerrando tratos en salones de cristal en Madrid. Yo, en cambio, era el que se ensuciaba las manos, supervisaba las cosechas, negociaba con los jornaleros en los campos polvorientos y probaba cada lote como si fuera mi propia sangre. Eres el guardián del alma del vino, me decía mi padre, palmeando mi hombro con esa mano callosa que olía a tabaco y ambición. Mi hermana menor, Elena, era la invisible, la que se casó joven con un banquero de Sevilla para salvar la fortuna familiar. Pero todos sabíamos que era solo otro hilo en la telaraña. Todo empezó a torcerse en el verano del 2022. Habíamos expandido el negocio con un nuevo viñedo en Ronda, financiado con un préstamo millonario del banco de mi cuñado. Yo advertí los riesgos, el suelo era inestable, las lluvias impredecibles, y los informes geológicos que yo mismo revisé hablaban de grietas subterráneas que podrían hundir la cosecha. Pero Carlos, con su voz suave como el sherry viejo, convenció a mi padre. Javier es demasiado cauteloso, papá. El riesgo es el que hace crecer el imperio. Y mi padre, con sus 80 años y el corazón latiéndole como un tambor de flamenco, firmó. Meses después, las grietas se abrieron como heridas en la tierra. La cosecha se perdió, el préstamo se volvió una soga al cuello, y los acreedores llamaron a la puerta. Yo propuse vender un terreno marginal en el norte para tapar el agujero, pero Carlos tenía otro plan. En una cena familiar en la casa Solarllega, bajo el retrato de nuestro abuelo que nos miraba con ojos acusadores, él soltó la bomba. Necesitamos un chivo expiatorio para los inversores. Javier ha estado manejando las finanzas del viñedo nuevo. Si lo echamos, diremos que fue negligencia suya. El silencio fue como el vacío antes de una tormenta. Mi padre bajó la mirada al plato de jamón ibérico. Elena jugueteaba con su copa de vino tinto, y Carlos me miró con esa piedad fingida. ¿Negligencia mía? Fui yo quien advirtió los riesgos, grité, pero mi voz se quebró como una rama seca. Ellos ya lo tenían todo planeado, documentos falsificados que me ponían al frente de las decisiones. Correos manipulados donde apruebo el préstamo sin reservas. Mi cuñado, el banquero, había sellado el trato con un guiño. Esa noche, me expulsaron. No con un despido limpio, sino con un escándalo orquestado. Los periódicos de Sevilla publicaron titulares: hijo de bodegero estrella en fraude millonario. Mi nombre, Javier Ruiz, se convirtió en sinónimo de traidor. Perdió mi casa en las afueras, mi coche, mi dignidad. Dormí en un motel cutre cerca de la estación de tren, oliendo a humedad y a sueños podridos. La rabia me consumía como ácido. No era solo el dinero,
era la traición de la sangre. Mi familia, esa que juraba lealtad eterna bajo los olivos, me había clavado el cuchillo en la espalda por un puñado de euros. Pero en esa oscuridad nació el plan. No un arrebato ciego, sino una venganza meticulosa, como destilar un vino reserva, lento, paciente, letal. Empecé por lo básico, un abogado discreto en Cádiz, un tal Morales, que odiaba a los ricos por razones personales. Su padre había sido arruinado por un bodegero en los 90. Le conté todo. Le mostré copias de correos que había guardado en un disco externo, por instinto. No es solo justicia, Morales. Es hacer que paguen con lo que más duele, su legado. Mientras tanto, la familia prosperaba en las sombras. Carlos asumió el control total, vendiendo el viñedo fallido a un inversor chino por una fortuna inflada, y Elena organizaba fiestas en la finca para atraer socios. Mi padre, enfermo pero vivo, firmaba desde la cama. Yo los vigilaba desde lejos, con una cuenta falsa en redes sociales, comprando informes de detectives privados. Cada sorbo de vino barato en ese motel me recordaba, el veneno se prepara gota a gota. Los primeros meses fueron de supervivencia cruda. Trabajé de jornalero en viñedos ajenos. Manos que una vez dirigían, ahora arrancaban uvas bajo el sol implacable. La humillación ardía, pero alimentaba el fuego. Una noche, en un bar de flamenco en Jerez, conocí a Lucía, una periodista freelance con ojos como el negro de la noche andaluza. Ella investigaba escándalos corporativos. Y yo, ebrio de resentimiento, le di un hilo. Los Ruiz ocultan deudas con trucos sucios. No le conté todo, solo lo suficiente para que mordiera el anzuelo. Lucía se convirtió en mi aliada involuntaria, una pieza en el tablero que yo movía. El conflicto se profundizaba. Socialmente, me convertí en un paria, viejos amigos me evitaban en la calle. Mujeres que una vez coqueteaban, ahora cruzaban la acera. La ley, esa puta ciega, archivó mi denuncia por falta de pruebas. Pero yo acumulaba pruebas, grabaciones de conversaciones familiares robadas de un teléfono viejo, extractos bancarios que mostraban transferencias sospechosas de Carlos a paraísos fiscales. El dinero era el núcleo, pero el honor familiar era el corazón. Los Ruiz eran sinónimo de tradición, yo los haría sinónimo de ruina. La PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenweb me despertaba a las 3 de la mañana, sudando, soñando con el rostro de mi padre traicionándome. Absoluta desesperación me ahogaba cuando veía fotos de la finca en Instagram, con Carlos brindando con extraños. Pero el cálculo frío me mantenía en pie, cada paso medido, cada riesgo calculado. Hice un viaje a Madrid, fingiendo ser un inversor anónimo, y contacté con un jeque ético, eso decía, para acceder a los servidores de la bodega. 10.000 euros, exigió. Vendí mi reloj de oro, el último relicto de mi vida pasada. Cuando regresé a Jerez, tenía los archivos, contratos inflados, evasión fiscal, sobornos a inspectores. No era suficiente para hundirlos de un golpe. Necesitaba el clímax perfecto. Elena, la traidora silenciosa, me escribió un mensaje una noche: hermano, vuelve. Papá está mal. Perdóname. Lo borré sin responder. El odio se volvía calculador. Una bestia domesticada. Sabía que el twist vendría, pero aún no lo veía. Los viñedos de Ronda se extendían como venas abiertas bajo la luna de otoño, y yo caminaba entre ellos como un fantasma, reviviendo el error que me costó todo. Morales, mi abogado, se reunía conmigo en un café olvidado de la sierra, donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con el aroma de jazmín silvestre. Tenemos material para una demanda civil, Javier, pero criminal. Eso requiere más. ¿Estás dispuesto a quemar puentes? Su voz era ronca, marcada por años de batallas perdidas. Yo asentí.
sabiendo que quemar puentes significaba incendiar mi propia historia. Lucía, la periodista, se convirtió en mi sombra. Nos veíamos en moteles baratos o en plazas escondidas de Sevilla, donde el Guadalquivir murmuraba secretos. Ella era fuego, cabello negro cayendo en cascada, labios que escupían verdades como balas. Tu familia es un nido de víboras, Javier. Carlos no solo te frame, está lavando dinero a través de las exportaciones. Sus investigaciones revelaban Capas, el cuñado de Elena. Ese banquero lampiño canalizaba fondos sucios de constructoras corruptas hacia las bodegas. Yo aportaba piezas. Ella las pulía en artículos anónimos que pinchaban la burbuja Ruiz sin reventarla. Pero el conflicto familiar era un laberinto de espinas. Mi padre empeoraba. Un infarto lo dejó postrado en la finca, rodeado de enfermeras pagadas con mi herencia robada. Soñaba con confrontarlo, con gritarle porque eligió a Carlos, el hijo pródigo que nunca sudó una gota. En cambio, envié flores anónimas con una nota: el vino amargo viene de raíces podridas. Elena respondió con llamadas histéricas: Javier, por Dios, regresa, somos sangre. Sangre, sí, pero la mía hervía de veneno. Socialmente, la presión montaba. En Jerez, los rumores corrían como el viento levante: Javier se volvió loco, bebe solo y maldice a su familia. Perdió amistades, pero gané aliados inesperados. Un jornalero viejo, Paco, que trabajaba para nosotros desde los 70, me encontró en el campo. Señorito Javier, vi cómo Carlos falsificó esos papeles. Yo firmé como testigo, pero me amenazaron. Paco era el intermediario perfecto, humilde, creíble, con cicatrices de una vida de lealtades traicionadas. Le di un sobre con dinero de mis ahorros raquíticos y juramos silencio. El dinero era el demonio tangible. Mi cuenta bancaria se vaciaba con detectives y sobornos menores, pero el plan requería más. Contacté a un inversor rival, un vasco llamado Iñaki, que odiaba a los Ruiz por una disputa antigua en Burdeos. Te ayudo a corto vender sus acciones si me das el 20% de lo que caiga, propuso en un bar de tapas en Bilbao. Acepté, sabiendo que era un pacto con el diablo. Iñaki movió hilos en la bolsa de Madrid, y yo filtré datos a Lucía para que publicara rumores que hundieran el valor de Bodegas del Sur. La desesperación me golpeaba en oleadas. Una noche, solo en mi habitación alquilada, rompí un espejo con el puño, viendo mi reflejo fracturado como mi alma. Lágrimas calientes rodaron, no de debilidad, sino de furia pura, porque yo, el leal, pagaba el precio de su codicia. El cálculo me salvaba, trazaba mapas mentales de sus movimientos. Carlos viajaba a París para un congreso de vinos. Elena planeaba una boda falsa para atraer inversores. Mi padre, en su lecho, murmuraba mi nombre en delirios, según Paco. Entonces, el primer golpe sutil. Lucía publicó un artículo en un blog independiente: Sombras en el Sherry, fraude en las bodegas andaluzas. No nombraba a los Ruiz directamente, pero las alusiones eran claras. Las acciones cayeron un 5%, y Carlos entró en pánico, llamando a reuniones de emergencia. Yo lo supe por un micrófono escondido en la oficina, instalado por el jeque. Su voz temblaba: sí, Javier, habla. Estamos jodidos. Sonreí en la oscuridad, saboreando el miedo como un trago de vino agrio. Pero el honor familiar era el talón de Aquiles. Los Ruiz eran leyenda en Jerez: fiestas anuales con duendes y flamencos, donaciones a la iglesia. Yo planeaba manchar eso. Reuní testimonios de ex empleados despedidos sin paga, de viudas de jornaleros ignoradas. Paco coordinaba un ejército de sombras. La ley se cernía, Morales preparaba la demanda. Pero advertí: no la presentamos aún. Dejemos que se hundan solos. En ese punto,
El remordimiento asomaba. Un susurro traidor. ¿Valía la venganza el vacío que me dejaba? Recordaba a mi madre, muerta joven, diciendo, la familia es el único viñedo que no se seca. Pero ellos lo habían marchitado. El odio se endurecía. Una armadura contra la duda. Lucía me besó una noche. Un bálsamo fugaz, estás haciendo justicia, Javier. No piedad. El clímax se acercaba. Carlos anunció una subasta de tierras para salvar la bodega, invitando a toda la élite andaluza. Sería mi escenario. Pero aún faltaba el twist, ese giro que ni yo preveía, acechando en las sombras de mi propio pasado. La subasta se celebraba en la finca principal, bajo los arcos de piedra que mi abuelo había tallado con sudor y orgullo. Yo no entraría por la puerta grande. Me colaría como un ladrón en mi propia casa, disfrazado de mesero con una peluca y bigote postizo. El corazón me latía como un tambor de guerra mientras servía copas de nuestro mejor fino a los invitados. Banqueros con puros cubanos, políticos con sonrisas falsas. Y en el centro, Carlos, rey de la farsa, brindando por la resiliencia Ruiz. Morales esperaba en las sombras, con la demanda lista en su maletín. Paco, disfrazado de jardinero, vigilaba las salidas. Lucía, infiltrada como reportera invitada, grababa todo con un teléfono oculto. Mi plan era simple pero letal durante el discurso de Carlos. Proyectar en la pantalla gigante los documentos incriminatorios, pantallas saqueadas por mi vasco aliado. El escándalo estallaría como una botella rota, manchando el nombre Ruiz para siempre. Mientras circulaba entre la multitud, oí fragmentos de conversaciones que avivaban mi ira. Pobre Carlos, cargando con el peso del hermano traidor, susurraba una dama enjollada. Javier siempre fue el débil, respondía un primo lejano. La humillación renovada me quemaba, pero la contuve, sonriendo como un títere. Serví a Elena una copa, y ella me miró fugazmente, sin reconocer, gracias. Ojalá mi hermano estuviera aquí para ver esto. Sus palabras fueron un puñal. Ella, la dulce Elena, había firmado los papeles de mi expulsión. El conflicto social bullía. Fuera. Manifestantes jornaleros que Paco había movilizado protestaban por salarios impagos, sus carteles ondeando como banderas de revuelta. La policía, sobornada por mi cuñado, los dispersaba con porras, pero el ruido se filtraba, un zumbido de caos. Dentro, el dinero reinaba, pujas millonarias por parcelas que yo conocía como mis venas. Iñaki, mi inversor sombra, pujaba bajo nombre falso, asegurando que los Ruiz perdieran control. El cálculo me guiaba. Había cronometrado todo, a las 10 p.m. El hackeo activaría. Me escabullí a la sala de control, sudando bajo el disfraz. Allí, solo con las máquinas zumbando, revisé el drive USB. Todo listo. Pero entonces, un ruido, pasos. Me giré. Y allí estaba mi padre, en silla de ruedas, empujado por una enfermera. Sus ojos, nublados por la enfermedad, se clavaron en mí. Javier, ¿eres tú, hijo? El tiempo se detuvo. Su voz era un hilo frágil, pero cargada de arrepentimiento. Perdóname. Carlos me mintió. Yo. Firmé por debilidad. El shock me paralizó. Arrepentimiento genuino. ¿O trampa? Quise gritar, exigir respuestas. Pero el reloj tic-tacaba. Papá, ¿por qué? Susurré, arrodillándome. Él tomó mi mano, temblorosa, el legado. Temía perderlo. Pero perdí a mi hijo. Lágrimas surcaron su rostro surcado. En ese momento, el odio vaciló. Un abismo de duda. Destruirlo todo ahora. O punto signo de interrogación. No. La furia regresó, alimentada por años de silencio. Demasiado tarde, murmuré, y activé el proyector. La pantalla cobró vida, documentos, correos,
Transferencias. La sala estalló en gesps. Carlos palideció en el podio. ¡Qué demonios! Elena gritó mi nombre, reconociéndome al fin. El caos, invitados huyendo, pujas detenidas, flashes de cámaras. La policía irrumpió, pero Morales los interceptó con una orden judicial provisional. Fraude, evasión, proclamé desde las sombras, quitándome el disfraz. Carlos me cargó como un toro, traidor. Esto es tu ruina. Peleamos en el suelo de mármol, puños y maldiciones, hasta que Paco y jornaleros nos separaron. Mi padre, testigo mudo, sollozó. El clímax rugía. Acciones en picada. Inversores retirándose. La prensa devorando la carnada de Lucía. Pero en medio del tumulto, el twist golpeó como un rayo. Mi padre, jadeando, me entregó un sobre amarillento. Lee esto, hijo. Antes de que sea tarde. Dentro, cartas de mi madre, revelando que Carlos no era hijo de don Antonio, sino de un affair con una sirvienta. Mi padre lo sabía, y por eso lo protegió vergüenza familiar. Pero el golpe mayor, yo, Javier, era el heredero legítimo único, y Carlos había falsificado testamentos para robarlo todo. El mundo giró. Mi venganza, pensada para destruir, ahora me coronaba rey de las ruinas. PH símbolo 1 ABNN símbolo 1 Edenweb SM mezcló con H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 ADN había acelerado la caída de un impostor. ¿O destruido a inocentes? Elena, esposada por complicidad, suplicó. Javier, por mamá. La ignoré, pero el vacío creció. La noche después de la subasta. Jerez ardía en titulares, escándalo en bodegas del sur, fraude familiar expuesto. Yo me refugié en la casa de Lucía, un ático en Sevilla con vistas al río, donde el vino barato se volvía confesionario. Ella me curó los moretones de la pelea con Carlos, sus dedos suaves contrastando con mi piel endurecida. Lo lograste, Javier. ¿Pero a qué costo? Su pregunta colgaba como humo, y yo no tenía respuesta. El twist del sobre de mi padre me había dejado hueco. Carlos, mi hermano de sangre falsa, era el villano perfecto, pero el daño colateral, el sufrimiento de mi padre. La ruina de Elena pesaba como plomo. Al amanecer, Morales llamó, la demanda prospera. Carlos detenido por evasión, tu cuñado, por lavado. Pero el viejo Ruiz quiere verte. Dudé. El remordimiento royéndome como termitas. Fui a la finca, ahora custodiada por agentes. Un cascarón vacío de su gloria pasada. Mi padre yacía en la cama, tubos serpenteando su cuerpo como vides muertas. Hijo, croó, el sobre. Era mi confesión. Carlos me chantajeó con eso durante años. Te eché para protegerte de él. Sus palabras eran un bálsamo amargo, el arrepentimiento en sus ojos, genuino. Me partía el alma. Hablamos horas, desentrañando el nudo familiar. Él admitió, la debilidad ante el escándalo lo cegó. Y Carlos explotó eso, falsificando documentos desde la universidad. Yo revelé mi plan, gota a gota. Y él no juzgó, hiciste lo que yo no pude. Venganza justa. Pero el conflicto persistía, el honor Ruiz, mancillado, atraía demandas de inversores, quiebras en cadena. Socialmente, me convertí en héroe y villano. Algunos jornaleros me aclamaban como libertador. Otros me maldecían por hundir empleos. El dinero, ese dios falso, dictaba el siguiente acto. Con las pruebas, reclamé mi herencia, el 60% de las bodegas, ahora en subasta judicial. Iñaki, el vasco, me ofreció asociación, reconstruyamos, pero con mi corte. Rechacé, quería control total, purgar la podredumbre. Lucía, mi ancla, advertía, no te conviertas en ellos, Javier. La venganza no cura. Nuestras noches se volvían intensas, cuerpos enredados como pasiones andaluzas, pero el vacío persistía.
Paco, el leal. Trajo noticias, Carlos. En prisión provisional en Cádiz. Pedía reunión. Fui. A través de barrotes oxidados. Oliendo a sal y desesperación. Su rostro. Demacrado. Ya no era el tiburón, hermano. No de sangre. Pero crecí creyéndolo. Todo por miedo a ser el bastardo. Lágrimas genuinas, por primera vez. Vi al niño abandonado que fue. El odio flaqueó, porque yo. Carlos, ¿por qué no luchaste limpio? Él confesó, celos, desde que mi padre me llamaba el guardián. Quería ser indispensable. Le perdoné un ápice, pero no lo liberé, paga tu deuda. ¿Yo reconstruiré lo que rompiste? Elena, bajo fianza, me confrontó en una plaza de toros abandonada, donde el eco de mulillas pasadas resonaba como juicios. Me usaron, Javier. Casada por dinero, callada por miedo. Su belleza marchita por lágrimas. Suplicaba, salva la finca. Por papá. El conflicto de sangre rugía. Ella era inocente en parte, pero cómplice. Te di una salida, Elena. Elegiste el silencio. La dejé allí, sollozando, pero el remordimiento me siguió como una sombra. La ley avanzaba lenta, como justicia española. Audiencias en Sevilla. Testigos desfilando, Paco contando falsificaciones. Lucía presentando artículos como evidencia. El clímax judice se avecinaba, pero mi venganza personal escalaba. Descubrí que Carlos había envenenado lotes de vino con aditivos baratos para ahorrar, vendiéndolos como premium. Envié muestras a laboratorios, positivo. El escándalo sanitario golpearía, cerrando exportaciones. En privado, la desesperación me asaltaba. Bebía solo, recordando la expulsión, el motel, la soledad. El twist me había dado poder, pero Victorio, mi padre murió una semana después, en paz, susurrando, perdóname, y vive. Su funeral fue un circo, medios, curiosos, jornaleros rezando. Carlos, desde la cárcel, envió una carta, eres el hermano que merecían. La quemé. Lucía y yo planeábamos futuro, vende todo. Javier. Empieza de cero en Granada. Pero el legado tiraba, no podía dejar las vides morir. El cálculo se volvía obsesión, cada paso hacia la ruina de Carlos era un paso hacia mi redención. El juicio en el Palacio de Justicia de Sevilla fue un teatro de sombras, con jueces de togas negras y un público que murmuraba como viento en los olivos. Yo testifiqué primero, voz firme narrando la traición, la falsificación, el framing, el twist del linaje. La sala jadeó cuando mostré las cartas de mi madre, Carlos, encadenado en el banquillo. Bajó la cabeza, un hombre roto. Elena, testigo hostil, balbuceó excusas, actué por lealtad ciega. El juez, un andaluz curtido, frunció el ceño, la lealtad no excusa el crimen. Morales brillaba, presentando evidencias como un torero sus banderillas, transferencias bancarias, grabaciones, informes toxicológicos del vino envenenado. Señoría, esto no es negligencia, es un complot familiar para saquear un legado. El cuñado de Elena, pálido como un fantasma, se derrumbó bajo interrogatorio, confesando lavado por pánico. El dinero fluía en cascada, millones congelados, bodegas embargadas, inversores demandando. Fuera, el conflicto social estallaba. Manifestaciones en Jerez, jornaleros por justicia, derechistas por el fin de la tradición Ruiz. La prensa me pintaba como vengador o destructor, Lucía manejaba mi imagen, filtrando historias de mi lealtad pasada. Paco organizaba apoyo, los viñedos lloran por ti, señorito. Pero el honor, ese espectro, me perseguía. En sueños, mi padre me reprochaba, valió la sangre. El clímax llegó en la fase final, Carlos en el estrado, su defensa alegando coerción emocional. Pidió hablar conmigo a solas, en una sala húmeda del juzgado.
Javier. El sobre. Lo usé para sobrevivir. Pero tú, con tu venganza, me has matado. Sus ojos, rojos de insomnio, suplicaban, retira los cargos. Por el recuerdo de hermanos. El momento tenso, mi mano en la puerta. El guardia esperando. El odio y la piedad guerreaban. Recordé nuestras infancias. Robando uvas en los campos. Riendo bajo el sol. No por ti, Carlos. ¿Por mí? Salí, sellando su destino. El veredicto cayó como un hacha, Carlos. 10 años por fraude y evasión, Elena. 2 años suspendidos por colaboración, el cuñado. 8 por lavado. La sala estalló, flechis, gritos, abrazos de Morales. Yo salí a la plaza, donde el sol cegaba, y vomité en un callejón no de alivio, sino de vacío. La venganza consumada, pero el alma hecha jirones. H símbolo 1 EADUQ símbolo 1 EA3 cadena, bodegas del sur subastada. Yo comprando parcelas clave con préstamo de Iñaki a regañadientes. Jornaleros recontratados. Viñedos revividos. Pero el nombre Ruiz tóxico. Socialmente. Aislado, invitaciones cortadas. Pero respeto ganado en tabernas. Lucía y yo nos distanciamos. Su beso final, has ganado la batalla. Pero la guerra interna. El remordimiento florecía. Visité la tumba de mi padre, dejando una botella de vino puro. Perdóname por no perdonar antes. Paco me advirtió de amenazas, remanentes de Carlos planeando sabotaje. El cálculo persistía. Instalé seguridad. Pero el él me mordía, y sí Carlos tenía razón. Y yo era el verdadero impostor. Forjado en rencor, en una noche de tormenta. Recibí una llamada anónima. Tu venganza no acaba aquí, Javier. Hay más secretos. El corazón se aceleró. El tablero no estaba limpio. Meses después del juicio, los viñedos renacían bajo mi mando. Pero el aire de Jerez aún olía a cenizas. Yo dirigía bodegas Ruiz renacidas. Un nombre que escupía ironía, raíces cortadas. Pero brotes nuevos. Paco era mi mano derecha. Lucía una memoria lejana, había huido a Barcelona, huyendo de mi oscuridad. El dinero fluía modesto, exportaciones limpias, vinos premiados en ferias de Burdeos. Pero la venganza no era un final, era un eco que resonaba. Carlos, desde la cárcel, me escribía cartas semanales, súplicas al principio, luego confesiones crudas. Javier, en esta celda, veo claro, te robé no por codicia, sino por vacío. Papá nunca me vio como a ti. Las leía al atardecer, en la terraza de la finca, y el remordimiento se enraizaba. Elena, en libertad condicional, trabajaba como secretaria en una oficina de Sevilla, viuda de su banquero encarcelado. Me visitó una vez, hermano. Déjame ayudar. ¿Redimámonos juntas? La abracé. Un gesto frágil, pero el abismo persistía. El conflicto legal remataba, apelaciones de Carlos, demandas de inversores. Morales ganaba batallas, pero el costo me drenaba. Socialmente, era un mito, el vengador de las vides. Decían en flamencos, pero las miradas en la calle eran de cautela. El honor reconstruido era precario, como un puente sobre un barranco. Entonces, la llamada anónima se materializó. Un encuentro en un bar de Ronda, con un hombre encapuchado, Raúl, ex socio de Carlos, con una carpeta. Tu hermano no actuó solo. Hay un pez gordo en Madrid, un político que financió el fraude a cambio de contratos públicos. El twist final, mi venganza había rozado la élite, pero no la tocado. Documentos mostraban pagos de un diputado del PSOE, involucrado en corrupción vinícola a nivel nacional. El pulso se aceleró. Esto cambiaba todo, no solo familia, sino un cáncer sistémico. Llamé a Lucía, regresó. Ojos fieros, publicamos. Pero arriesgas todo. El cálculo febril, filtrar a la prensa. Demandar al Estado.
Oh. Aliarme. Elegí la jugada final, una conferencia en Madrid, invitando a periodistas, con Raúl testificando. El día llegó. Lluvia torrencial lavando las calles. En el podio, proyecté todo el fraude familiar como rama de un árbol podrido. No busco más ruina, sino justicia completa. El diputado, en primera fila, palideció. Cámaras giraron. Lucía transmitía en vivo. Carlos, por video desde prisión, confesó, lo hice por él, pero pagué por todos. El caos, redadas esa noche. El diputado arrestado. Escándalo nacional. Mi nombre, Javier Ruiz, ahora sinónimo de redención. Pero el costo, amenazas anónimas. Protección policial. Elena exiliada por miedo. En la finca, solo con Paco. Brindamos con vino puro, señorito. Has destilado el veneno en medicina. El remordimiento se aquietaba. La pH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe. Exorcizada. Lucía regresó permanentemente, tu jugada final nos salvó a todos. Meses después, los viñedos florecían. Y yo, en paz relativa, sabía, la traición forja, pero el perdón tardío cura. Supliqué perdón a las sombras de mi familia, y ellas, en el viento andaluz, susurraron Epsaluson. Pero en la quietud, una duda, ¿volvería el ciclo? Vigilaba. Siempre, porque el vino, como la vida, esconde venenos en sus mejores cosechas.